kirang satua sinutri punika tuuh. Punika sedek sangsaya danu bukan katongan kayina. Dek dina tepuknya suliba, kéné munyiné. Déh, kéné laturé. Rasa ujan-ujan kéweh pesan ngalih amah, yén kéné makelong. Sing buungan, kéweh sing lakar mati. Mara ningeh munyi kéto, I Lutung makin tongos entok. Saget tepukina I Kekua beraraki. Tas I Lutung ngomong, "Ih, Kekua, suud nento maseselan. Né, awaké nepukin tongos melah. Ditu, dauh tukad cengcengé. Di sisin abiané, bek ada punyan biu, bek ada punyan tenggal koné antuk di sisin tukadé." Lantas barengan majalan, tur saget ngenah ada pondok. Pondok ento gelah I Kaki Perodong. Ditu lantas I Lutung tolah tolih ngluasin I Kaki Perodong. Kadéna I Lutung pondoké siung. Nenggalang ia menék punyan biu ané sedeng mabuah masak. I Kekua ngantosang di bongkol biuné. I Lutung ngempos biu duang bulit, tur keluta amaha makadadua. I Kekua baang kulitné dogén. Makelo-kelo I Kekua gedeg basangné. Sawiréh I Lutung tusing sanunik tekén janji, yén ia pragat baanga kulitné dogén. Makelo-kelo I Lutung gedeg sawiréh I Lutung tusing sanunik tekén janji, jeg ia pragat baanga kulitné dogén. Sedeng iteha I Lutung ngamah biu. Lantas teka I Kaki Perodong ngaba tumbak. Tur ngomong, "Bah, né I Lutung ngamah biuné, jani lakar matiang yén I Kekua mengkeb di betén punyan biuné." I Kaki Perodong majalan adéng-adéng ngintip I Lutung. Tusing tau tekén ketekan baya, iteh ngamah biu nasak di punya, sedeng iteha I Lutung ngamah biu, katumbak baan I Kaki Perodong beneng lambungné. Tusing tau I Lutung maglebug ulung ka tanahé lantas mati.